Amencer tiña preparado unha actividade moi especial enmarcada no seu proxecto A Tope na Ponte. Hoxe, os rapaces que quixeron, disfrazados ou non, enfrontáronse a un túnel do terror e a un misterioso caso acontecido no Colexio Salesiano. A premisa parte da morte dunha profesora de arte. As participantes tiveron que resolver o caso, que non era nin moito menos o que parecía. This is Halloween, pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene, trick or treat. Tell the neighbors gonna die of fright. It's our town, everybody scream. In this town of Halloween. I am the one hiding under your bed, teeth ground sharp and eyes glowing red. I am the one hiding under your stairs, fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. This town we call home, everyone hail to the pumpkin song.